Waɛli, ma ulac aɣilif. Tura, ssneɣ Sidi Lḥaǧ Ḥend Waɛli. Ssneɣ deg uxxam-nneɣ asmi yella rrafiǧ. Nekki xedmeɣ rrafiǧ ɛamayen u nnefṣ, yernu ur ttaɣeɣ ara. Argaz-iw ixdem lgirra i Fransa, yernu ur yettaɣ ara. Yerna ḥeqq jeddi kan ixdem d lekwaɣeḍ. Yenna-k a tamɣart, mi d-yewweḍ ar da, yenna-k a tamɣart, nekk xedmeɣ fi sabilillah, kemm ad txedmeḍ fi sabilillah. Nexdem lgirra fi sabilillah. Ihi, yettruḥun, imara llan yimjuhad, ad yessiweḍ lexbar, ad as-yini a Muḥend Akli, i d addakl ad t-yerḥem Rebbi. Ɣur-k aya d waya ara yeččen deg uxxam. Bnu fell-asen. Nniɣ-as ẓriɣ, yexdem tibḥirt i tala n wadda. Yexdem-itt akka tura am rruda-yinna i d-ffɣent s tibardiyin imeqqranen. Deg uxxam-nneɣ akk i sewwent yimjuhad. Ad tt-id-awin. Tibḥirt-agi ẓudiya neɣ d acu? Xaṭi, d taxsayt. Taxsayt. D taxsayt, d taxsayt i yexdem. Ttawin-tt-id, ad tt-in-sersen s axxam-nneɣ, asmi ara ncečč rrafiǧ, ad negzem yiwet, kra wumi ur t-nečča. Hata wi ẓriɣ a Sidi Lḥaǧ Ḥend Waɛli. Nḥerz Rebbi weltma. Tamezwarut, ɛeslama-k, mreḥba akk i kra d-iruḥen ar dagini. D yessetma, d ayetma. Ad d-nehder cwiya ɣef ttarix n baba. Nekkini d yelli-s n Ḥend Waɛli, amjahed. D axxam n ɛemmi, uxxam n Zizi Muḥend Aɛrab. Iɣsan-nsen n ṛṛeḥma. Baba wis sin. Nekk ad d-hedreɣ ɣef Lḥaǧ Ḥend, Allah yerḥmu. D amɣar n lḥara, d amɣar n lbaraka. Deg uxxam-is, yiwen uxxam i nexdem, yiwet tcuyt i nexdem, yiwet tseksut i nexdem. Ifka-yaɣ Rebbi lxawa, ifka-yaɣ Rebbi lqewwa, akken akk i nɛac. Ur nuqim ara kra n wayen nniḍen. Win d-yewwin lḥaǧa, ad s-iɣer ad yečč. Nexdem lxawa d Lḥaǧ Ḥend, d amjahed ameqqran, zik i yeffeɣ, yerḥem Rebbi, teg Rebbi lǧennet. Asmi yeffeɣ, teqqim-d tmeṭṭut-is d yessi-s, akken akk i nɛac. Yiwet terbut, yiwet tcuyt, tin ur nesɛi ara lḥaǧa, tefka tayeḍ a gma ɛziz-iw. Temẓi-inu cfiɣ fell-as, Lḥaǧ Ḥend yettruḥu-d, nettruḥu ɣer ṭṭerḥa, nettɣima dinna. Nettɣima dinna, yettẓalla dinna, d amjahed ameqqran, yettruḥu-d lɛesker, yettruḥu-d, ad d-iqqar ur ttuggademt. Asmi yeffeɣ d amjahed, ur d-yettuɣal ara, tuɣalin s axxam-is ur d-yettuɣal ara. Ma d yessi-s, d tmeṭṭut-is, akk akken kan nɛac a gma Meɛzuz. Nɛac yiwen uxxam i nexdem. D amjahed ameqqran, yettḥami-yaɣ, d ɛemmi Lḥaǧ i s-neqqar. Ɛemmi Lḥaǧ iga xilaf gar yessi-s d nekkenti, deg warraw-iw. Akk akken akk i nɛac. Tufiḍ acu nexdem xilaf. Yiwen terbut, yiwet tcuyt, yiwen uxxam i nexdem. Ihi tella lxawa. Tella lxawa, nɛac. Asmi yeffeɣ d amjahed, yeffeɣ d amjahed, dayen, yeffeɣ d amjahed, yettagad. Axxam-agi-inu, ttruḥun-d ɣer dinna, nella dinna, nettili dinna. Yettruḥu-d, mi d-ruḥen ɣer dinna, ad d-ruḥen ad d-inin nwala-d argaz ar ṭṭerḥa, ar weẓru-yinna n ṭṭerḥa. Nniɣ-as, ula ad ken-yehdu Rebbi, ulac argaz, ur nesɛi ara argaz. Nniɣ-as, d lxalat akk d igerdan akk ara nessewway. Ad nesseww taḥnunt n weɣrum, ma tacka-tt deg uḍajin. Ur tt-nsett ara. Asmi yekteb Sidi Rebbi, yettuɣal-d kan akka d llafi, ad t-iṛḥem Rebbi, ur t-nettu ara, ur d-yettuɣal ara akk s axxam-is. Iruḥ. Ayen ara d-iruḥ, yini-d ad tuggademt, kksemt aɣbel, ad tuggademt, ad tefru lgirra, ncallah ad d-uɣaleɣ, ncallah. Ayen neḥmed Sidi Rebbi, yeqqel-d, ur yexdim ara xilaf, ur yexdim ara kan xilaf. Ɛemmi Lḥaǧ i s-neqqar, yiwen Rebbi, yiwen i yexdem. Ama d lwacul-is, ama d yessi-s, ama d tameṭṭut-is, ama. Tufiḍ xilaf nexdem. Axxam-is d axxam, d axxam-nneɣ. Din i d-kkren warraw-iw, din i d-ɛacen warraw-iw. Tfehmeḍ? Ur tgi ara xilaf, ad ruḥeɣ ad d-kkseɣ zzit, ad ruḥeɣ ad d-kkseɣ iniɣman, ad ruḥeɣ ad ssewweɣ aɣrum. Yessi-s-agi sendheɣ-tent akken d timecṭaḥ i tent-id-yeǧǧa diɣ, yeǧǧa-tent-id diɣ nḥafent. Nḥafent diɣen yessi-s. Asmi i d-yeqqel, imir iruḥ imir d amjahed, ur d-yettuɣal ara. Ayen ara d-yeqqlen, ad d-yewwet akka ciṭuḥ d lafi, ini-d ad tagademt kan, ad tefru lgirra, ad d-uɣaleɣ, yessi-s-nni ad ttrent a baba, a baba, ini-as ad qqiment kan a yessi, asmi ad tefru lgirra ad d-uɣaleɣ. Ihi yexdem, yexdem tura, mačči ur yexdim ara tura. Tfehmeḍ? Yexdem tura. Yenna-d a yessi, kksemt aɣbel, ḥadremt, xedmemt yiwen uxxam, xedmemt yiwen uqerruy, nexdem yiwen uxxam, yiwet teccuyt, yiwet tseksut, yiwen uxxam, ma yeḥḍer-d ad d-tekkes zzit, Malḥa d Besɛid, iṛḥem Ṛebbi, ad d-yini ruḥ a Ṭawes ar ucbal, kkes-iyi-d zzit. Nexdem yiwen uxxam i nexdem. Ur nexdim ara yeɛni kra n xilal. Tura, win ɛziz-iw, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, d amjahed ameqqran, yexdem, mačči ur yexdim ara. Yeǧǧa-d yessi-s tibɣiɣin. Ǧǧant-d d yemma-tsent, d lajira i netbeɛ, d lajira ad d-nettawi. Nekk d Malḥa d Besɛid, ad nruḥ ad d-nsexxer, ad nruḥ ad d-nsexxer, ad sent-nefk i yimjuhad ad ččen, arraw-nneɣ ad qqimen. Nexdem a gma meɛzuz-iw. Nexdem, tura mačči ur tt-nexdim ara. Ass aneggaru aql-aɣ neffeɣ-d, neḥmed Sidi Ṛebbi, neḥmed Sidi Ṛebbi, neffeɣ lḥayat-agi. Akka? Ṣaḥit a Nna Ṭawes. Ah, ṣaḥit a gma. Merra fell-awen. Am agad i ɣ-d-yettwalin, am wid yellan da. Si Lḥaǧ Ḥend Waɛli, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, cfiɣ-as-id d amecṭuḥ i yefka ṛṛuḥ-is, isemmeḥ axxam-is ɛla ǧal n tmurt bac ad testiqem. I s-yenna iɛac armi d imir d asmi i iruḥ ar Tunes. Ar Tunes, dinna armi d imir d asmi i tefra. Din i yeqqim armi tefra. Din i yeqqim armi d asmi i tefra. Azul a Nna Hniya. Ɛeslama-k. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-m. Ɛeslama-k. Ma yella kra ara ɣ-id-teḥkuḍ ɣef baba-m? Ad d-ḥkuɣ ɣef baba deg wasmi d-yekker. Ɛawed-as. I wayen tesɛiḍ neɣ i wayen i d-tenniḍ akken merra kra? I wayen i sriɣ, i wayen yettɛawad baba, yesɛa imeddukal-is merra akk, ḥkiɣ-ak-in imeddukal-is iqdimen, si zik ileḥḥu yid-sen. Ḥku-d ihi. Atan awal ɣur-m. Si zik ileḥḥu yid-sen Si Ɛebdellah, d ameddakel-is aqdim si zik, ɛemmi Muḥ, Uɛemran, Krim Belqasem, imeqqranen-nni merra, yella winnat amek i s-qqaren, Mhani Zemraqen. Yella aṭas i yellan, Muḥend Saɛid At Ɛli Tbuda, yella Uremḍan At Ferḥat. Aṭas i yellan. Wigi d widak i yessen yakan, d widak i d wi yelḥa baba, yella Lḥaǧ Ṭwil, yella Ḥmed At Remḍan, yella yiwen qqaren-as Si Muḥ Ubelqasem, yella yiwen qqaren-as Ɛemmi Saɛid, yella yiwen qqaren At Jennad. Qbel ad tekker lgirra. Aywa. Yekker-d, nniɣ-ak, yekker-d d agujil, yekker-d asmi yewweḍ i l'armée, wwin-t à l'armée. Yuɣal diɣen ikat, asmi tdiklari tina n 39 40, rran-t ar lgirra Lalman, armi d 45 i d-yeffeɣ. 45 yeffeɣ-d, yuɣal diɣen ikat, yeffeɣ-d, imi d-yewweḍ ar din, ar winat ar tmurt n Lezzayer, nnan-as atan tura tekker-d Fransa ḍedd Lezzayer, yeqqel-d ar Lezzayer. Yeqqel-d ar tmurt n Lezzayer, syin yeḍfer abrid-agi, yettawi-d les tracts deg winnat amek i s-qqaren, i Draɛ Lmizan, ar Krim Belqasem, iferq-itent, ixeddem-itent akk i tjellabin, yettawi-tent akk ɣef tmura. Iferq-itent, ad yaweḍ alamma d lǧameɛ, ad iger tabrat d uṭapi n lǧameɛ, ur ihedder d yiwen. Ur k-id-iqqar akka neɣ akka, taddart i ɣer yekcem yesɛa imeddukal-is, ma yewweḍ ar taddart n Wizgan, sin tlata imeddukal-is yesɛa-ten, ama i Wizgan, ama deg Ibekkaṛen, ama ad yaweḍ ad iɛeddi ɣer lǧameɛ, ad iger tabrat-nni deg uṭapi, ad iffeɣ. Syin mi sen-yessaweḍ akk, mi sen-yessaweḍ akk laman-nsen tibratin, belli ad tdiklari lgirra, heggit iman-nwen. Asmi yexdem imir akkagini, yerna yiwet tebrat dagini i lǧameɛ-agi n Yiɣil, syin yufa-tt, yufa-tt yiwen, yenna-yas atan walaɣ tabrat a ccix. Yenna-yas ma yella wissen ma ad iɣer dagi. Ineḍq-d Lḥaǧ Waɛli. Ini-as tabrat-agi, ini-as a la wen-teqqar. Qrib ad tebdu tura, ad tdiklari lgirra. Ḥadret iman-nwen ad d-kecmen watmaten-nwen, ad ten-tessewwem, ad tɛassem fell-asen, ayen yellan, ad sen-tceɛlem times, ma bezgen ilaq ad sseḥmun, ḥadret atmaten-nwen, atan lgirra tetteddu-d ɣer-wen. Aya, iwala Lḥaǧ Waɛli Iwṣlaḍen, iluɛa At Yiɣil, wigad iẓẓulen din, ini-as tabrat-agi, Mḥend Waɛli. Dɣa deg wass-nni kat, deg wass-n, At Yiɣil, aḥseb di tewwurt ɛla tawwurt. Amecṭuḥ-nsen, ameqqran-nsen. Ssnen, ẓran d acu i d lgirra, am twaliḍ ad qqimen di tejmaɛt ad heddren, ini-as nekkni lgirra tetteddu-d ɣer-neɣ, Fransa d taɛdawt-nneɣ, ad nekker ar tmurt-nneɣ. Ad nkafeḥ. Kul tabrat yessaweḍ-as akken. Asmi d-iḥḍer yezreɛ tura dagi, deg winat i tmurt-nneɣ, deg udewwar-nneɣ, yerra-yas lexbar i Krim Belqasem, ini-as nekk adewwar-iw, ṣṣeḥḥa d lehna, ini-as nekkini atni d iṭuriyen merra, ini-as nekk taddart-iw attan d taṭurit. A Krim Belqasem, ini-as ɛṭik ṣṣeḥḥa, ini-as ɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Ḥmed, lxaṭer qqaren-as, llan igad i s-iqqaren Si Ḥmed, llan igad i s-iqqaren ɛemmi Ḥmed. Après imir ileḥḥu, ileḥḥu, ixeddem idraputen-agi, ixdem adrapu dagi sufella uẓekka n jeddi-s, n jeddi Ɛmer, atan amḍiq-nni-ines yella Riḍa. Ad ixdem adrapu, ad t-isers dinna, ad t-ittawi waḍu. Yemma-agi, acu i k-iwwin kuka ar tedyanin-agi, qqel-i wa lmendad i uxxam-ik, acu n tmara i k-yerran, ɛeddi wali-yaɣ-id ciṭuḥ, ad iruḥ ccher, 15 n yum, 20 n yum, ur d-ittban ara gma. Ur d-ittban ara, ur d-ittuɣal ara s axxam, netta ziɣ yesɛa ccɣel. Ini-as nekk tebɛeɣ abrid-iw. Asmi d-yeqqel, iger-d kra n yigran. Iger-d igran-is ad ten-yezzenz. Yemmut bɣa ara. Lmelk-is yekker-d ad t-yezzenz. Acu yekker-d ad t-yezzenz ɣef tura, ad yekcem yis ar tura. Mi d-iḥḍer imir-nni kat, ileḥḥu yis, ublij ilaq-as umeṣruf-is ara yelḥu. Yerra ayen ɣef yigran-is, iger ara yezzenz yernu wayeḍ. Ha-t-ayen, yuɣal imir-nni kat, en 48, en 48, 46 iqqim kra, yuɣal ɣer Fransa, 47 yuɣal-d, 47 yuɣal-d, as-yenna imir-nni kat iḥḍer dagi 48, 48 dagi i yella. Ad iruḥ ad yawi draputen, ad ten-id-yebdu dihin di txerrubt, alamma d taqaɛet. Ad yernu drapu di ɣef uẓekka n jeddi-s. Yemma-agi deg mi ara d-tekker, d leɛyaḍ. Iṛumiyen-agi mi ara d-awḍen ar dihin, ar win ar luḍa, ad d-xeẓren, ur ẓrin ara anwa ixedmen idraputen, mi ara d-awḍen, ad d-xeẓren ar taddart n Yiɣil, ad d-walin adrapu sufella uẓekka, sufella, ad t-id-walin i taddart n Yiɣil. Nutni imir s iɛudiwen i leḥḥun, ad d-ruḥen s iɛudiwen alamma d taddart n Yiɣil, alamma d tajmaɛt. Ad seqsin, ad d-awḍen ar dagini, ad seqsin adrapu-nni ifka-d Ṛebbi Ɛli At Muḥend, jeddi-s n Ɛli. Ḥend At Muḥend d Ziz Arezqi, baba-s n Ɛacur. Ad ṭṭfen ɣef udrapu-nni, ad t-kksen. Ad ṭṭfen, ad t-ssekmumsen, ad t-kksen. Yemma-nni ad tt-ssufɣen deg uxxam, ad rnun Nana Ṭawes dagi, At Muḥend akk ad ten-ssufɣen. Ttagaden ɣef lḥara, ttagaden ɣef lɣaci. Melmi i yessufeɣ akk lɣaci, ad yessufeɣ yemma, ad yessufeɣ, ad d-afen adrapu-nni mi ara d-awḍen ɣer lḥara, ad d-afen adrapu-nni ulac-it, Iṛumyen. Ad t-ikkes, lḥara ad tt-id-afen vide. Tameddit-nni ad d-ikcem baba, ad d-ikcem baba, ad yawi, ad ixẓer adrapu-nni ulac-it. Ad iɛeddi, ad iɛeggeḍ, yin-as i yemma anda yella udrapu-nni. Tin-as ulac-it, nekk i t-ikksen, wwḍen-d Iṛumyen ttqelliben fell-ak, ayen ur tettɣimaḍ ara, ini-as awit-tt-id ar da. Ad s-t-id-fken diɣen ad t-yerr. Ad t-yerr, iqqur uqerruy-is, iweqqem yenjer abrid-is ɣef tura, ɣef Lezzayer, ilaq, yenna-d Iṛumyen-agi, ilaq nekni, nutni ara yeɛyun, mačči d nekni ara yeɛyun. Ilaq ad teffeɣ Fransa di tmurt-nneɣ. Yeqqar kan Lezzayer d tamurt-nneɣ, Fransa d taɛdawt-nneɣ. Ilaq Fransa-agi nbegges-d ɣer-sen ad tt-nessufeɣ. Iɛeddi imir-nni kat, yelḥa akken kat, nniɣ-ak am d 48, 48 amek yexdem, yeḥḍer-d lbuṭ, yeḥḍer-d lbuṭ ad buṭin. Ad buṭin deg winat iruḥ ar winat, ar Iɛekkuren. Izwar deg Iɛekkuren, mi d-sersen lbuṭ ad buṭin, netta ihegga iman-is, yuli sufella n weẓru, ay yeqqar: "Vive l'Algérie, vive l'Algérie." Lezzayer, Lezzayer deg Izdayriyen, kunwi ffɣet i tmurt-nneɣ, nekkni ur ken-neḥwaǧ ara ad ɣ-tḥekmem. Lezzayer d tamurt-nneɣ. S trumit i sen-ihedder bac ad fehmen. Nutni mi d-ddmen akken taɛlimt, mi d-iddem taɛlemt, ixdem-as akkagi, yeqqar: "Vive l'Algérie, vive l'Algérie", yessexṣer-asen lbuṭ. Ɛeddan ad ddun fell-as, netta yessufeɣ, yettawi yid-s ar sriḥ, yessufeɣ yiwen n lwejh, sin yerwel, ur yeqqim ara din. Asmi d-iḥḍer ɛawden-as i tefrit At Umalek, iɛedda yesseqsi-yasen-t, dinna iban-d, dinna ṭṭfen-t. Ɛeddan ṭṭfen-t, uzzlen ɣur-s iǧadarmiyen, ṭṭfen-t, llan sin, llan sin, uqmen-ten s les menottes, ur ẓriɣ ara wigi n wani llan, wigi ad yuɣal ad d-iban lexbar-nsen n wani llan wigi ṭṭfen, ṭṭfen-ten s les menottes, widak-nni rewlen, rewlen i Fransa. Nnan-d yiwen deg Iɣrayen, nnan-d yiwen waqil i Lkaṛem. I d-nnan ɣef wigi iṭṭfen akkagi. Baba-nni jguglen deg-s, nutni rewlen. Widak-nni rewlen. Ay, yewweḍ Zizi Ḥend dagi mi yessexsi lbuṭ, yeqqar: "Vive l'Algérie, Lezzayer d tamurt-nneɣ, Fransa d taɛdawt-nneɣ." Ay, yeqqar kan: "Lezzayer, Lezzayer deg Izdayriyen, l'Algérie deg Izdayriyen." Yugi akk ad yessusem. Nniɣ-ak baba, axxam-is d lmersa lmujahidin, ulac win ur nɛeddi ara syin, ulac win ur nečči ara dinna. Ma ur ččin ara lqahwa-yagi tella. Asmi d-yeḥḍer i d-nnan akka tura wten-ten lɛesker, zeɛma wten-ten lmujahidin deg ufrag-nneɣ, iḥḍer-d baba, yewwi arbaɛ-is ad ten-yessufeɣ. Lxaṭer ad ččen deg uxxam n rrifij, après ad ten-id-yawi. Ad ten-id-yawi deg yiḍ melmi d-ɣli lmeɣreb, nekkni mi nexẓer sbedden iɛessasen dinna deg uẓru n Ṭerḥa, walan ikumya i lewḍa leḥḥun. Ziɣ ikumya leḥḥun, lɛesker yettrusu-d. Nekkni nenna-yas lkumba-nni tleḥḥu. Ziɣ lɛesker ttceqliben-d f ikumya. Uɣen-d leflafi, ur nfaq ara, ur faqen ara akk lɣaci belli ssirklin-d lɛesker. Wiyiḍ ɛeddan-d lǧiha tala Tizi, ṣebḥen di Tizi tella. Wiyiḍ nniḍen ruḥen-d lǧiha winat n Sidi Mḥend Lqaḍi ad d-alin. Baba-nni mi iɛedda ad isɛeddi lmujahidin syin axxam-nneɣ, walan-t-id, netta diɣ iwala-ten. Après mi ten-iwala, yerra-d taqejjirt ar deffir, nutni kkaten-d, obligé ula netta ad yerr tiyita. Nutni kkaten-d, netta tarbaɛt-agi n baba kkaten, armi d imi d-iwweḍ imi, bac ad ten-id-isɛeddi lḥara, ur ten-id-isɛedda ara lḥara, isɛedda-ten-id iqwiren-agi n At Ɛmer, tibḥirin-agi At Ɛmer imi d-isɛedda. Yuli syagi, aslaḍu-is lǧiha-yagi ufella, lḥara iceɛlalen, iruḥ. Nutni wwḍen-d imir ar din, kra yekkat deg ufrag-nni-nneɣ, kra yekkat dinna deg Qwar At Ɛmer. Nutni tura qqaren-as d lmujahidin i d win kkat. Wid kkaten, wid kkaten, nutni d lɛesker ṭṭi gar-asen. Din i nsan, ur d-wwiten i tewwura-nneɣ, ur yal, qqaren-as balak yella umjahed ara d-yeffɣen daxel n uxxam, ssirklin akk lḥara, wten s nnger. Azekka-nni ṣṣbeḥ imi d-nekker, kkren-d ssufɣen-d akk At Muḥend deg uxxamen-nsen. Ssufɣen-d At Muḥend deg uxxam-nsen, ifuḥ ubḥat. Yuɣal imir-nni kat, diɣen kul ass ttuɣalen-d, uɣalen sserɣen ixxamen-agi. Uɣalen sserɣen axxam-agi, axxam-agi n Zizi Muḥend Lɛerbi, axxam-nneɣ hudden-t, rnan axxam n Zizi Muḥend Aɛrab, axxam n Zizi Muḥend Saɛid, sserɣen-ten, axxam xalti Wnisa, sserɣen-t, wwin-as lmal-is. Voilà. Ha-t-ayen, baba, yiwen ubrid kecmen-d lmujahidin, ččan deg uxxam-nneɣ. Après, akka diɣ, ɛeddan-d, tɛedda-d lkumba, leḥḥun mi deg yiḍ. Ur tettarraḍ ara ddehn-ik ad twaliḍ lɛesker. Akka i xeddmen i taddart n Yiɣil Fransi mi ara tɛeddi lkumba. Daymen taddart n Yiɣil ssirkliyen-tt, akken ur nettfiq ara, taggara-agi nuɣal nfaq. Lkumba tleḥḥu, lɛesker ad ttceqliben. Ssirklin-d, lxaṭer dinna xedmen, nesɛa la preuve, wten-ten dinna, lǧiha n uxxam-nneɣ. Ssirklin-d, baba ad t-irḥem Ṛebbi, ass-nni yessaweḍ lmujahidin, yeqqel-d, inwa ad yens daxel n uxxam. Inwa ad yens daxel n uxxam, ini-as ad ɛeddiɣ ad ẓalleɣ. Iɛedda ad iẓẓal meskin, yemma-nni d widak yettɛassan deg uẓru-nni n Ṭerḥa. Ɛeddant weqment, tɛeggeḍ-d yemma. Anda yenḍel jeddi, anda iɛelleq drapeau, din yettɛassan. Après, tɛedda yemma-agi tettɛassa, yella diɣen yiwen akka yettili-yaɣ, ẓriɣ ara d mmi-s xalti, Zizak, ad t-yerḥem Ṛebbi, llan igad yettɛassan dinna. Après, armi d imi d-tɛeggeḍ yemma, tenna-yas, ɣiwel tettwaṭṭfeḍ i baba-agi. Dɣa tenna-yas, ṣaḥa ya Ṛebbi, ṣaḥa. Illa ǧǧan lqut, abriq n latay, wayeḍ lqahwa, d aḍebsi n seksu yeččur d aksum, lḥaṣun, lqecc n lmujahidin yeččur wexxam. Tenna-yas yemma, kečči tura ad trewleḍ, nekkni ad neḥṣel. Iɛeggeḍ baba, ini-as, tura ass-agi ad d-bineɣ ma d axeddam n Ṛebbi neɣ d axeddaɛ n Ṛebbi. Ini-as, ma d axeddam n Ṛebbi, ini-as, wellah lɛaḍim acemma ma yuɣ-ikent. Ini-as, ula d lqecc-agi n lmujahidin ur ttagad ara fell-as. Lxiḍ i lqern, lqern d lqecc n lmujahidin. Tessebɣ-it yemma, ad tt-yerḥem Ṛebbi, tessared-it tin ixeddmen deg uxxam-nneɣ, xalti n Ṭawes, am d xalti Wnisa, d tawaklit, ssardent lqecc-nni n lmujahidin, ɛelqent-tt merra deg winat deg uxxam i lxiḍ. Mi axxam-nni, wellah ma ṭucin-t. Rran tawwurt, lɛesker-nni wwḍen, netta yerwel, tawwurt yerra-tt, ini-as, tura ass-agi ad d-bineɣ ma d axeddam n Ṛebbi neɣ d axeddaɛ n Ṛebbi. Neɣleq tiwwura, teẓriḍ anta tawwurt, anwa axxam imi rẓan tawwurt. D axxam-nni yellan le vide. Rẓan-as tawwurt, ufan yemma teṭṭes akka, tella tewwurt akka, twalaḍ-tt a Nna Ṭawes. Tawwurt-nni tella d talemmast gar wexxam akked texxamt. Rẓan tawwurt-nni, ufan weltma d tamecṭuḥt, tettak-as yemma, tetteṭṭeḍ i teqcict-nni. Akked yelli-s n weltma. Tessegn-it kan, alma teqqim-d ar wecbali. Nekki qqimeɣ-d rrif-as, teskuṭṭef-iyi waḥed n tlata iberdan neɣ rebɛa iberdan, nekki ifuḥ leɛyaḍ, nutni weqmen-d waḥed n xemsa yid-sen s lmaṭrayiṭ, ar tawwurt rẓan-tt-in, ufan-n axxam-nni ur t-ṭucin ara akk. Baba-nni yerwel, awal d wawal, ama yedda d lmujahidin, ama yedda, yin-as ass-agi ad d-bineɣ ma d axeddam n Ṛebbi neɣ d axeddaɛ n Ṛebbi. Abrid nniḍen, imi yewweḍ ar Buzgan, tagi ad k-tt-id-rnuɣ. Buzgan, sɛan anda sselqamen. Atan dinna, ddaw tejmaɛt. Anda sselqamen, tawiḍ tagerzimt, agerzim, ad t-id-sselqmen amger. Imi d-yewweḍ ar dinna, yuli-d i ssaḥel, yewweḍ-d ukessar-nni, isell-d i tefransist, heddren s tefransist di tejmaɛt. Netta ad yeqqel akkin, yugad ad t-id, balak ɛeddan-d lǧiha-nni n wadda, iɛedda yekcem-asen ar tḥanut, tḥanut n uselqem. Ɛeddan refden-d allen-nsen, walan argaz s leslaḥ, walan yewwi acerraɛ, winat i s-qqaren asakuc, iɛelleq-it ar weɛrur-is. Ixẓer-iten akka, ini-as: "Ɛi tugadem?" Ini-as: "Ɛi tugadem?" Ini-as: "Bien sûr", nnan-as: "Bien sûr nugad." Yella din Lḥaǧ Rabeḥ, yella Muḥend Urabeḥ At Wakli, Lḥaǧ Rabeḥ At Wakli, llan warraw-is, llan waḥed n xemsa neɣ setta dinna n At Wakli. Ini-as: "Ur ttagadet", iddem-d acerraɛ-nni-ines, nnan-ak ixdem-it daxel n winat-nni amek i s-qqaren, anda, lkir-nni yerra-t akkin, lqecc-nni-ines, takebbuḍt-nni-ines, ad t-ɛeqlen, yexdem-as akka, iḍegger-itt ar dinna, ini-as: "Ur ttagadet, ass-agi ad d-nbin ma d ixeddamen n Ṛebbi neɣ d ixeddaɛen n Ṛebbi." Awal-agi yesɛa-t baba, ad t-yerḥem Ṛebbi. Aḥeqq leqder a Ṛebbi, i d-yenna Lḥaǧ Rabeḥ d amɣar. Yemmut, qqimen-d warraw-is, yeqqim-d yiwen qqaren-as Meḥmud, wiyaḍ mmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi, d ulewsiw yemmut. Ar din ulewsiw mazal ur yeffiɣ ara imir, yenna-d ula d aɛeddi ma ɛeddan-d seg-in akk lǧiha-nni. Yenna-d xedmen taṣeffart, qudrat Allah lɛaḍim, igad iɛeddan ar ssaḥel. Ɛeddan ar ssaḥel, igad yulin d asawen, ulin d asawen, diɣ amsarakken. Yenna-d ma awal-agi yesɛa-t, ad k-yini ad d-nbin ma d ixeddamen n Ṛebbi neɣ d ixeddaɛen n Ṛebbi. Ihi, At Yiɣil yeṭṭerf alamma d ṭṭerf, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, d imjuhad merra, juhden akk, llan igad yeɣlin msakit, wellah, llan igad ur nezwiǧ ara, llan igad, wellah, ula d tamart ma temɣi-yasen-id.